lukurok je tubai rohor mani o rangno sung tabuk bini mani yagon sung kelang tangsnai bai sung totally o jaga 20,523 taka sung mankha sung mankha ke sung norong buskango sung taiba abobano sung obo khumulung amchaya je kok ma thungnai rok ngoi sung norokno je sung chukmani saltam collection khlaimani sung norokno yapre phajak bai ke bai tabuk norokno lukurok gobangma sungui tongo tabuk chini bukuk sanjanano fatar hastewot langnani ke amount busugrok nangnai 아버지 좀 사소마에 끝나죠. 그래도 저는 저 성사 앞으로 비리 비면 높아있어 그말이야. 그러니까 맞아 그것은 무슨 나가는 비리 비면 딱 그냥 빈 땅 가야나 가야나야 아버지 살만리야다. 그러니까 랑이 코로서 살만리야 무슨 나가는야. 그 바이탈 계셔 거 tabuk sejak tinoni nukungo je lukurok subai re busuk amount dong kana 옛날에 신기사 보니까 저 미아랑 가서 기사를 가지고 서가지고 해줬으니 무엇이 강조가 되니까 지금 딘라 저들이 하자라 딘라 가야 놓다 something 예 저들이 사자 따이 구슬아 무슨 하다 무슨 거 까먹는 거야 미안 카이 뭐라 그때 할라야 하는 거 똑같구나 지네 뭐 딘마마 성향이 봐야 그거 기사 들으니 aku bisa bang, aku nanti bisa kalau kalau mulai kau bisa lagi bisa bang, kan ini ke di mana tuh ada yang anu no, lain ada yang bisa ini kabo, kan ini kalau kurang apa saya kemarin ini saya tahu mana bisa sah, bisa kata sih. Kita bu orang no tuh bang malu kurang online ki coba namu sungu, bila ba online QR code coba nangkan ke limit pajak, orang ki bank rock tuh tentang personal rock, orang ni nukung ni yang gay. Tunggu kita berani deh mana? Kita cengna rok no QR code ya kaba borong ni je bank ni details IFSC code tai bank number cengna rok no skinner nai narok aja ka thangai narok ni je man mani narok chuba lagi phaidi inga ceng jono khoksa ka chuba khanga na chini ti prasa hazar borok tong ceng jono khoroksa ek taka ka chuba khana ceng tai ki sala bus kanga ago ga thangman ga bai tabuk je chonjana no o jaga wat langnai puilat langmani jaga on langna ni wan solai tong narok 아버는 이거 아들녀 근데 아버는 지네 고마가 받아요 아니 mana 지네 mana bisa mana kau hatai an bukan yang kali tahu sekarang orang nak bisa lagi bela itu engkau bukan itu nong ini bah ini jiné baru pakai guys jiné orang rok bisa pakainya tai bawa jaga pelan ya salah jiné ya enggak orang ono dai bono mainnya ini salah ya tahu orang pun baru pakai muda ada ini Oke, ceng borong family wo ceng jeman mani ceng saltam collection family ceng ya kari kelangka cini bujora khosur jang ni bising tuifano ceng borong no je ceng chuk mani ceng borong ni samo phai ceng borong no ya pai je borong ni donation lukurok soba dorhar ban ceng omna tini toni rupaika phai dingke ceng bus kango man khangke ceng borong bagi tai bus kango agol gayan jotono no dibor kaham ke ceng tini sokoi lajak sini kuya sanjana ero hangke tabuk no sini audit paikha seng sini lukurok ni thani busuk soba mongman kha seng sini kuya sanjana ni treatment ni bagai abo ang saklaina ni bagai video khlaimani si ngai norok bokmanga borok sai mana ni musungjaka busuk collection paika ngai ang tabuk saklai risinai sini kuya sanjana ni soba mong busuk paika total ngai bini total paika 10,65,216 টাকা tabuk sek jora tini sek jora ta tabuk sek jora ngai sarik rogo phaimanote bo khana soni phaimanota 10,65,216 টাকা haigra kata ngai seng khana soni ni bisingo bonot langna ni bagai sai toknai seng tabuk sini tiprasa doctors rok tongo cancer ni oncologist rok seng brok bai kisa bongni suggestion na oi bo jaga tlangkai ham kuya sanjana ni bagai abo seng brok bai kisa kok salainani bongni suggestion na oi khai seng tlangna hanai one shop manita ngai belai khai hambai joto soba nai rok no ojora ang rina ni musunga ni ngai tei borok ni nokhong ni ngai joto no to mongkhoi to kaisa kai saimali asek norok hamjakma phonoka asek sikla sikli tei okra sakra abo khai kai je soba laika aboni bagai paithlaya hambai mari ota joto no ngai abo hai keno seng soba lai tongnai sini dokhani bagai
samung klalai tongnai thansa tongnai habo haikene jotono no belai ke hambai